Ngushimire, Data mwiza, reka ngushimire, Jehova mwiza. Izina ryawe ni Emanueli, Mana y'ububasha, Jehova Jireh. Uri Mana igira neza, uri Mana nzima. Ibyo unkorera, Data, birenze ibyo abantu biyumvira. Reka mvuge yuko wera, wera, Data mwiza. Ntacyo, Mwami, je mbonera kwitura. Akira umutima ukoreshe. Ntacyo, Mwami, je mbonera kwitura. Akira umutima ukoreshe. Iyo nibutse aho wankuye, nuzura ibyishimo n'umunezero. Ibyo unkorera birenze urugero, nanje ubwanje birandenga. Uri Imana igira neza, uri Imana nzima. Ibyo unkorera, Data, birenze ibyo abantu biyumvira. Ngira ishimwe ryanje, ryakire, rikubera umubavu mutaneza. Ntaco, Mwami, je mbonera kwitura. Akira umutima uwukoreshe. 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 Agape Records. Records. Hey guys, hope everybody is doing great. Nkuko bisanzwe, my name is Speedo cyangwa nyite Bakire Emmanuel. Uko ushaka kose mushaka kunyita. Hama uyu munsi murabona ko turi mu gisagara ca Bujumbura. Mu gisagara ca Bujumbura twaje mu bikorwa bya Task of Ministry nkuko bisanzwe. Murabizi ko tuguma tugenda hirya no hino ahantu baba badukeneye canke ahantu tuba dukeneye gushikana ibintu tuba twatumwe. Uyu munsi rero ngo twaje mu kihe gikorwa? Igikorwa twajemwo si kindi yo mu misi zina Tarasisi, nkuko mwakumva Chanceline cyangwa mukumva n'uwundi mwana. Rero ni igikorwa abana ba nyene ministère, ba nyene Tarasisi, badutumye ati: "Nyabuna mudukundire mugende mu gisagara ca Bujumbura, mugende muturabire uwo twakwita, twasha tumwite tantine shangazi, kuvuga mushiki wa papa, mushiki wa se wabo." Nawe si kindi ni kugira ngo bamushimire, kugira ngo mushimire ukuntu murabizi. Subiye inyuma gatonya, umwana w'imfura, umuntu twaje kuraba ni umwana w'imfura kwa se wabo, ni kuvuga ni imfura y'umuryango wo kwa Tarasisi. Murazi ko umwana w'imfura buri gihe yama usanga ariwe arera abandi bana batoya biwe, ugasanga niwe abitayeho. Rero uwo mumama yaritayeho cyane Tarasisi, niyo mpamvu abana bavuze bati: "Kugira ngo tubandanye twiyegereza umuryango, reka dushimire umuntu agihari." Ati bashimire bagihari. Reka tubashimire bagihari ibikorwa bakoze cyo kudufasha kurera papa. Muri make Kirundi kiragoye, ariko nuko nyene bimeze. Rero timugende mushimire, mumushire kano kabahasha, mukamushikirize akakire, muzoba mukoze. Rero mu kanya gatonya, mu kanya kaza, tugira tugende kuraba uwo mumama ahantu ari, kandi yavuye kure, yavuye mu ntara ya Rumonge, araza mpaka ngaha, duhura ngaha i Bujumbura kugira ngo ashobore kwakira ako kabahasha abasengezana biwe bamurungikiye. Rero nico gikorwa catuzanye mu ntara ya Bujumbura. Twaje tuvuye i Ngozi, murabizi ko ariyo dusanzwe dukorera umwanya munini. Ubu rero twamaze gushika i Bujumbura, ikirere kimeze neza, ahantu hameze neza. Rero mu kanya turaza kugenda kumuraba kugira ngo dushobore kumushikiriza ako kantu abasengezana be bamuhaye, bavuga bati: "Reka tugushimire ugihari kuba warakoze igikorwa ukaturerera papa mu gihe mama atariho yarari, yaba yafatiriwe canke atari hafi, waritaho papa." Rero ati: "Shangazi, tora kano kabahasha kugira ngo tugushimire kandi mu ntumbero yo kubandanya twegera umuryango." Yes, gumana natwe rero, we are going to show you that mother. Rero kugira ngo ibindi byose biza gukurikira muza kuba mubibona ukuntu biza kuza biragenda, mubandanye mudukurikira, kandi tubatumira kubandanya mukurikirana ibikorwa byacu, mudutera intege aho bishobotse, mutubwira muti iki kintu kigenze uku canke kigenze uku nuku cogenda neza. Mumana natwe rero, mu wundi mwanya tuza kuba turi kumwe n'uwo mumama, muraza kumubona, nawe araza kugira ico ashikirije nk'umuntu arosa akaganuke, kuko urosa akantu ntugenda udashikirije akajambo ko gushima cyangwa ko gukenguruka ku gikorwa kiba kibaye. Hello guys, nkuko twari twabibabwiye, twari twababwiye mu kare yuko twagiye kurondera wa mumama twabwira kugira ngo tumushikirize ka kabahasha b'abana bamurungikira. Twababwiye impamvu, ni nawe nyene reka tuyimubwire, ushobora gusanga atayazi. Hariho abana b'umugabo witwa Tarasisi. Tarasisi nibaza uramuzi, ni mwene wanyu, musaza wawe. Ndamuzi. Uramuzi cyane. Rero abana biwe bakoze ikintu, bavuga bati urya shangazi, sinzi ko ariko mwe mubivuga, ati shangazi yarakoze igikorwa naho twe tutari bwabeho canke tutari tuzi ko tuzobaho, mugabo tubona ko dushobora kukimushimira. Tubona ko tuzoshobora kukimushimira. Kuvuga murabizi, umwana w'imfura, cyane cyane iyo abaye umukobwa, usanga ariwe yitaho abandi bana batoya biwe, usanga nk'iyo mama wabo atari hari, urya mwana mukuru niwe aca aguma aza arabaheka, afata neza. Rero nico kintu abo bana bavuze bati: "Shangazi yarakoze ikintu yakoreye papa, rero reka tukimushimire akiriho," kubera hari abantu bazi ko bashobora gushimira abandi barapfuye. Mugana nabo bavuze bati: "Oya, tworinda ko arinda gupfa, reka tukimushimire agihari kugira ngo tumwereke ko dukenguruka ikintu yakoreye papa wacu." Rero abo bana biwe nibo bashoboye kurungika kano kabahasi, mukakire uko kari. Ni gato mugasi gato cane. Bakavuga bati: "Nitwabona ko ako kabasha twaguhaye kaguteye umugisha mu byo uzoba wagiye ntugakoresha, tuzosubira n'ubundi twongereze, hama tubandanye bigenda neza." Ego, si mukakire rero, kavuye kw'abo bana, abasengezana bawe, abana ba Tarasisi nibo bashoboye kukarungika. Naka rero, ego, mukakire. Ndakakira n'ukuri, aba bana baragize neza, kandi mu bisanzwe ni ukuri nije ndi umwana mukuru mu nda kwa papa na mama, nije nabareze. Mama yararondera abana, nije nabasigarana, nije nabaheka, nije naboza. Umuvyeyi wacu naho yaza amasaha agiye, ntiyitwaririka ngo abana ngo usanga barize canke no usanga batameze, batafunguye. Batafunguye. Narabitwaririka rwose, kandi n'ubu ni ukuri ndabakunda aho bari hose, ndabiyumvira ko neza. Aho numvise ati: "Emwe, mboneye ndaronsa abasengezana," arakarongora nkaronka abasengezana, nagize nti: "Ni ukuri igikorwa nakoze nticabaye imfagusa, ndaronsa abasengezana." Nanje uko noba narareze ba se wabo, nanje barondera nk'uko noba naragiriye neza ba se wabo. Ego, none urabona. Ico namye niyumvira yuko barondera, ngaba barakishikirize, kandi n'ibindi ivyisubira inyuma, ndazi yuko barondera rwose, yego. Hama hariho umugani bahora bakunda guca, mugabo twizera ko ubu ngira bitashoboka, mugabo nabo ubu barawuca, ngo uwanka agakura abaga umutavu. Urumva ko iyo udakora ineza hakiri kare, wari usanga nk'ubu bavuga ati: "Ye, urya muntu." Mugabo urabona ko ineza itugwa iyindi. None nkawe nk'umumama, nakahe kantu wumva ushobora kubwira nk'abandi bamama canke abandi bantu usanga bavukana, mugabo ugasanga ntibahuza, ugasanga nyene ugasanga ntibimeze neza nkuko vyategerezwa kugenda? Nakahe kantu wumva woshobora guhanura muri rusangi abantu bameze nk'uko? Ni ukuri, ico nyene, aho nyene, jewe ikintu nshobora guhanura nk'abandi bantu, ndashobora guhanura abandi bantu yuko bofata ari nk'abantu bavukana, boshobora gufatana neza, bagakundana, banyomba basaza babo bovyara abana bakabakira neza, canke abo bivukana bagakundana, kubera imbere ni heza. Ufase neza umwana wa musaza wawe canke musaza wawe canke uwo muvukana uwo ari we wese, naho yoba uwo mutavukana, ukamufata neza, kuri ya neza wakora nawe arokwibuka ya neza, aroyibuka ati: "Urya muntu yarangiriye neza, reka nanje nibuke ko yangiriye neza, ndamusubirize mu nkoko." Nakahe kajambo wumva ushobora kubwira abo bana? Ni abana batoya, mugabo wumva ko bashobora kuba bafise umutima wo kuvuga ati: "Twebwe uwo muntu yarafashije papa." Ushobora gusanga batanakuzi cyangwa bakakubona mu mafoto, mugabo bakavuga bati: "Uwo muntu yarafashije papa akiri mutonya, amwitaho." None reka nakahe kantu wumva woshobora gushikiriza nk'abo bana cane cane? Abo bana ni ukuri, ahubwo nabo barogira umutima nk'uwo nagize, nk'ingene nareze se wabo, nabo barorere abandi, barorere basaza babo, bene wabo n'abandi bahandi b'inyuma. Babarere barobafate neza nk'uko nanze nafase neza se wabo n'abo tuvukana n'abandi nyene tuvukana. Ego, kubera nukuri bisa nuko noneho bose nije nabarera, nije nabaheka, nije nabakurikirana, kandi ndabona yuko mu gikorwa nakoze nticabaye impfagusa. Ego, aho N'ubundi Imana nivyo ibahezagire vyiza, ego. rwose, kandi barondere baronka aho bari hose, Imana ibongereze imigisha. Ego, reka natwe tugushimire mu kibanza cabo, kubera tumvise ko ari ibintu bimeze neza. Tunakwipfurize n'amahirwe no kururanirwa mu mugambi wowe ugiye gukoresha ukabasha baguhaye, kugira ngo uzobandanye utera imbere. Nabo bazobone bati: "Kumbe wa muntu twahaye ni sawa, aguma agwiza nk'uko yagiye arabikora kuva kera." Turagushimiye cyane, ego, murakoze. Ego, namwe muragize neza, namwe mwatumwe mukaba tubona twicaranye ngaha, mukaba mushikiza kukabahasha. Ni ukuri, Imana ibahezagire mwese uko turi kumwe mwese, kandi nawe nyene ni ukuri ahari mumundamukirize, abana mubandamukirize, muvuga ati: "Ni ukuri arabipfurize kuramba, arabipfurize iherezo ryiza, arabipfurize imigisha mu byo murondera byose, mu byo mukoramo byose." Uwo ni umuhezagiro w'umuvyeyi. Turabakiriye cyane, namwe murakoze. Amare bakunzi ba Taxis of Ministry, ni uku ibintu byaba bimeze. Wa mama mwamubonye, twamushikije ka kabahasha kaganuka abana bamurungikiye. Twizere ko ibintu bizobana bigenda neza, guma tubabwira aho ibintu bizoba bigeze, nabo nyene tuzoguma tumubaza ukuntu vyifashe. Kandi wumvise ko bamwemereye ko mu nyuma n'ubundi bazosubira akamubwira bati: "Nyabuna twari twakurungiye kajya mugari, reka twongereko n'akandi," kubera nyene burya umuvyeyi ntiyoronka, nta kintu umwana yoronka ahemba umuvyeyi ku bintu aba yaramukoreye. Turabashimiye cyane, mubana natwe, turabakunda cyane. Ciao ciao.